Ki Gulu City ka ma kombeddi litino matino gunongo lyel i dog yo ma kombeddi calle pe tye ka kati maleng tutwal. Cloud omoro atye ki video eni amito kong wanen ka dok odugi. Kit nek ma kite eni miyo lworo i kom dano i kin paul tutwalle latin ma onongo kom lyel pa dano eni. Ma eno lutino matino omako pud apar keken ma eni romo ma tyen romo tong apar ki latin no latin ma onongo ma ki time area ma eno lutino matino omako pud apar keken ma eni romo ma so waneno ni dano latin ma onongo ma ki time area ma eno lutino matino omako pud apar keken so ma eno neno jo mutimo gin marac Ci dong en waco ni, Cing dano, cing dano, ee, gwok okayo dano, gwok okayo dano, oringo dong ocito otamo bot ominne. Co kit ma kinongo kwede kom lyel pa dano en obedo kumeno. Ee, lamego romo dako tye ki mwaka 30 ki wiye, oruko bongo macol ki cweta macol bene i kome, wiye oteng ki wic. Apwoyo. Ret ret mogo tye i kome. Ret tye i wiye, tutwal i wiye kit ma waneno kwede ret tye i wiye matek tutwal. Pien wiye weng kigoyo kor wange weng okwaco kwaco ma nen calo kigoyo wiye eno matek tutwal. Kit ma aneno kwede bene lee gini pe otime i ryemo bota kany nen calo gini kelo dano kineko ka mo ka mabor pe kikelo kikano akana wang otimme kenyo. Area kany kono tye nining tutwalle i kare me I mean dyewor ki dong late dyewor tye safe? Area kany pud onongo gin mo marac tutwal pe iye ma timme ento kicel icel me ene litino awobe agure ene gimaro ngolo dano i kor yo ma pikipiki kimako kikwanyo kany dong tyen aryo ma jo pe gingegi guyako pikipiki en kwane pe eni ma pikipiki bene olal matwal pe onongo kome co meno gin otimme ene ento lok me neko kulu peya onongo. Ineno kit ma LC1 me Pawel, Charles Can Odiyo tye ka wacone kwede ni lutino matino aye mwaka abongwen apar ma gunongo lyel eno romo kelo gin ma kilwongo ni trauma i wigi pi mwaka madwong ka ce pe kikonyogi. Lutino kiwaci ki leb acwali kiwaci guyok ayoka aye ki lyel pien romo bedo nongo gitye tuko unknowingly gungole i kome. Dong latin ma pe oneno ngat muto wa yaka yang onyo ngat mubuto nongo pe romo ngeyo ni ngat eni ngo marac kwede. Oweko kadi ka Lutino gingeyo pat. No, awaco ni ka lutino matino, latin ma nongo ngeyo ni ngat moni obuto gire oto, gwok nongo oto but reflection moni eno ni bedo i wigi marii pien ngeyo ni ngat moni obuto kuca pe tye ka yweyo pe tye ka timo gin ma kuman. Ento gin oweko gingeyo yot. Pat, An lutino amito konyo ni wacci, they know a difference between buto and to. amito wacci I had a nasty experience kare mo mego mo oto she almost completed two days ma tye ki latin matidi i ot latin matidi Nga muto? min latin eni oto ento tye ki latin oto oweko latin ento So latin latin aye obedo ki lyel lamine i ot. Nge woro mere time kare me tuku kuman pe ki pe iromo waco ngo pien tek otuku dugu mere bedo i ot ci but that's a different case amito wacci eni ma gunongo ni is good ni they were at a good age mwaka abongwen adigi ni giromo ngeyo ni ngat eni oto ento tye tim mogo jami mogo ma kitimo me tekwaro Yes, me wiya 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 pe opat uh, uh, cousin na mo kare moni ma matidi gunongo uh, laco ma olot kot ogoyo i yo. Tye jami mukene awinyo ma tekwaro myero kitim me konyo latin eno-ni wek trauma nyo ajiji kit awinyo Elsie owaco ni obed peke. Eni angeyo ni tye ma kitimo ka dano pud tye ki gen i kom tekwaro angeyo ni kibitimo jami tekwaro mogo me kwanyo gin eni ki i wi lutino. Kadi wa wan eni mo adongo eni ka in itye ka wot amito waci ni mono atye ka wot ata wacito watye ka cito i poto. poto gwana. Ento mo atye wot ocito i poto en pur mogo ma iwaco puro i kin pinyi. Nyi mo ocito dene o. Ocito mere ni ecito i poto bene otyeko nino aryo ki nongo mo dene ocibo onongo ocibo cim i tenge co obedo mere abeda ki i jang yat mo odene. Ento Pe be kingeyo nino adi ma dong orii. Pe wangeyo bene nino adi ma orii kwede. Ma wanongo an acung ki cen ci atye ka dugo ci kidwonga wawaco ni ingeyo ngo? Dong ineno. Ineno dong dogi tur oboke itim ngo? Ibol. Ibol. Apenyo awaco ni aturo oboke abolo me ngo? It's not a long thing it's something 2 years ago I think. Awinyo bedo wayo ni itye So goyo mukija ni. Kiwaco ni ka ibolo oboke nongo in iyiko ngat eno nyo nongo iworo. Ka iao icito ki cente ni weng. I was hesitant awaco ni ineno wa eni tam wic kin gang. Like balang I told them that's tam wic kin gang. Acako wot ki kisirani kini man bene pe angeyo an aye pe aneko pe angeyo pingo oto. Ngat oto oto ne oto i yone oto oto that's okay let him die. Iwinyo? Gamo lok mere agamo lok nga? En ngat owaco ni no it's not right. Turo oboke bene pe timi gin mo keken. So just kwany oboke ito ibol. Rom aroma ni ka nino mo inongo ngat mo accident ma ineno ma itye ka wot ma inongo ngat mo Ka ce nongo peya ineno. Eh, ka pe ineno is okay. Ento ka dong ineno. Ka dong ineno myero inen ni ituro oboke ibolo medde gire ki wotti. Ka ilworo neno eni kadi pe ni ibol i kome ento bol towards ka ma en tye iye ni ci imedde ki wotti. En aye dong nen calo pa lutino nongo pe otimme. Pien lutino matino ka gubedo guneno ka shock factor moni obedo tye, gineno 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 giniang lakite moni kenyo olwang olwang obedo tye celo ngwec oweko guringo atir wa kwe gang wanongo ngat moni oto kuca wanongo ngat moni oto kuca ento niang moni ma kit ma tye ka waco ni kibolo oboke kimiyo woro pe otimme. Dong lutino eni myero kitergi cen ki ci nen ni kikonyogi ki ning me kwanyo lakodi gin eni ki wigi. Ento ange ni i tekwaro timme. Ento bene amito wacci nek ma tye ka timme kuma eni tye ka timme pingo? Why are we seeing dano to i yo ma pe opore? Dano to ma inongo ni kitiyo ngat moni kibino kibolo ka moni. It's not right. Of course. Me odok cen i lok me security kombeddi pa wel kita chairman ma kunu owaco lok ma winyone pe mit adada ni otyeno eno ma gunongo lyel eno eni kilego ni jo ma gitye cok ka ngetgi gukonygi.